Классикон музыкӕйы концерт уагъд ӕрцыд паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы. Сценӕмӕ кӕсджытӕ стыр ӕхцондзинад райстой ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон музыкалон конкурсты лауреаттӕ Тадтаты Григори ӕмӕ йӕ хо Аннӕ скрипкӕ ӕмӕ пианинойыл аив сӕххӕстгонд номыртӕм хъусгӕйӕ. Бравойы хъӕртӕ залы нӕ сабыр кодтой концерты рӕстӕджы. Музыканттӕ сыххӕст кодтой ахӕм зынгонд композицитӕ, куыд Эрик Сати, Игнасиенна, историон драмӕ «Список Шиндлера» ӕмӕ саундтрек Габриэль Форея «Пробуждение», Сергей Рахманинова вокалист, Иоганн Себастьян Бахы «Сицилиана», Галаты Борисы «Алулай» ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Тадтаты Григорий бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы культурӕйы министрадӕн, сӕ арӕхстдзинад равдисыны фадат сын кӕй радта, уый тыххӕй. Тынг бузныг республикӕйӕн, руководству, Министерство культуры, что в это тяжелое время нас не забыли, вспомнили и дали нам возможность выступить на родине. Кӕд уӕ зӕрдӕмӕ фӕссыдис, уӕд махӕн тынг сом стыр вознаграждение ӕви. Сценӕмӕкӕсджытӕ концертӕй баззадысты райгондӕй. Бирӕ алыхуызон музыкалон конкурсты лауреаттӕ Тадтаты Григорий ӕмӕ Анна уыдонӕн балӕвар кодтой ӕцӕг классикон музыкӕйы бӕрӕгбон. Курдиатджын хо ӕмӕ ӕфсымӕр райгуырдысты ӕмӕ цӕрынц Санкт-Петербурджы. Бязырты Стелла, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон.